Nagkulor kahel ang porsyon na ini sa Zone 1 Barangay San Roque, Bunbun, Camarines Sur, makalihis na masuluan sa rong-harong digdi alas 7 kasubanggi. Sigun kay Senior Fire Officer for Miriam Santa Clara Bardon kan Bunbun Fire Station, alas 7:40 kasubanggi kan mai-report sa indaan insidente. Alas 9:58 ninbanggi kan ideklara ninda ining fire out. Sa initial na investigasyon, posibleng electrical short circuit ang kausa kan insidente. During our interview sa kanya, may naiwan po daw siyang nakasaksak doon sa kwarto na hinigaan niya. Yun lang po ang yung damage, estimated damage under investigation pa po namin. Binisto ang tagsadiri ka na sulong harong na si Rosalio Pahabera, 55 anyos na plano kuta subuot na parentahan ang nasulong harong. Nagamit po yung pig-train namin sa kanila. So kaya lang sa sobrang maraming tampak na doon sa bahay, kaya madaling nagliyab yung mga kahos or mga papel na nakatambak. Mayo man na nakulugan o nadamay na pagtaraid residensya sa nasambit na insidente. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.